Minun nimi on Allar Veilma. Tänase videotunni teemaks on tehted vektoritega. Ja tegemist on siis tegelikult ju videotunni kolmanda osaga. Alustame vektorite kolinaarsusega. Ja onko meil kaks vektorit, koordinaatidega x1, y1 ja x2, y2. Ning nii nagu te mäletate, ütleb teoreem vektorite kolinaarsusest seda, et kaks vektorit on kolinaarsed parajasti siis, kui nende vastavad koordinaadid on võrdelised, ehk lihtsamalt öeldes x1 jagatud x2 on sama, mis y1 jagatud y2. Ja näete, meil on nüüd neli vektorit ja hakkame siis vaatama, kas vektorid A ja B on kollinaarsed. Nüüd kollinaarse kohta loomulikult me vaikimise võime ju öelda ka paralleelsed vektorid, kuigi vektorite puhul sellist võistet ei kasutata. Aga kui vektorid välja joonistada, siis tõepoolest need vektorid seal joonise peal ka paralleelsed on. Nii, vektorid A ja B. 3 jagatud miinus 3 on miinus 1, 2 jagatud 2 on 1. Näete, võrdus ei kehti. Järelikult need kaks vektorit ei ole kolinaarsed ja siis märgitakse seda niiviisi, et A ja B ja siin vahepeal on siis paralleelse märk, näete, aga siis tõmmatakse see priips peale. Nii et need kaks vektorit kolinaarsed ei ole. A ja C. Kui me hästi hoolega vaatame, siis me näeme, et kui vektori A koordinaadid korrutada arvuga 2, siis saame täpselt vektorit C koordinaadid ja 6 jagatud 3 on sama, mis 4 jagatud 2. Nii et vektorid A ja C on kolinaarsed. A ja D. 3 korda miinus 3 on miinus 9. 2 korda miinus 3 on miinus 6. Nii et kui vektori A koordinaadid korrutada arvuga miinus 3, siis saame vektori D koordinaadid ja järelikult jällegi need kaks vektorit on kolinaarsed. B ja C. 6 jagame miinus 3. Miinus 2, 4 jagame 2, 2, võrdusi kehti. Järelikult vektorid ei ole kolinaarsed. B ja D, miinus 9 jagame miinus 3, on 3, 6, miinus 6 jagatud 2, miinus 3, järelikult ei ole kolinaarsed vektorid. Vektorid C ja D. Nüüd, kui me 6 korrutame, miinus 1,5 saame miinus 9, 4 korrutame miinus 1,5 saame 6. Need kaks vektorit on kolinaarsed. Vaatame edasi siis kolinaarse teemat. Ja sama jutt, näete, kui meil on kaks vektorit, siis kolinaarse tingimus on see, et vastavate koordinaatide jagatis on üks ja sama arv. Kuid võib tekida nüüd väga selline imelik moment, et me peaksime just kui jagama nulliga. Näete vektorid A ja B. Loomulikult me saame aru, et kui vektori A koordinaate korrutad arvuga 4 kolmandikku, siis me saamegi vektori B koordinaatid. Et pildi pealt on siis kohe näha tegelikult, et me kaks vektorit on siis paralleelsed, ehk vektorite puhul siis õigem termin kolinaarsed. Aga jagatis. Kuidas me nüüd paneme siis kirja, et 3 jagatud 4 on sama, mis 0 jagatud 0? Loomulikult me ei saa ju niimoodi kirjutada, aga siin me kasutame siis võrde põhiomadust, näete, et 3 jagatud 4 ja 0 0. Võtame võrde põhiomaduse järgi ja loomulikult näete siin võrdus siis kehtib. Nii et need kaks vektorit on kolinaarsed. Täpselt sama lugu, näete, 0 jagatud 0, 2 jagatud miinus 2014. Loomulikult, eks ole, näete, 0 jagatud 0, seda jagatust meil saa leida, kuid kehtib võrde põhiomadus. Need kaks vektorit on kolinaarsed. Vektorid S ja T ei ole kolinaarsed, sest kui me kirjutame 2 jagatud 0, näete, 2 jagatud 0 ja 0 2, siis loomulikult me saame võrduse 4 võrdub 0 ja see võrdus ei kehti. Ja kui te nüüd hästi
Hoolega vaatate, siis näette, see vektor viib meid kaks ühikut paremale ja see vektor viib meid kaks ühikut üles, nii et tegelikult me kaks vektorit hoopiski ristuvad vektorid. Ja nüüd siis üks ülesanne teile. On antud vektor A, on antud vektor B ja küsimus, kas vektorid on kollineaarsed. Ja nüüd ei olegi rohkem midagi teha, kui kasutage siis võrdepõhiomadust ja kontrollige, kas need vektorid on kollineaarsed või mitte. Nii et video korraks siis seisma, tehke ära see ülesanne ja siis taas käivitage video, saame vastuseid kontrollida. Nüüd olete oma arvutustega ilmselt lõpuni jõudnud ja vastused on siis sellised, näete, et esimesed kaks vektorit on kollineaarsed, need kaks vektorit ei ole kollineaarsed vektorid, need kaks vektorit on jällegi kollineaarsed vektorid, need kaks kollineaarsed vektorid ning need vektorid, siis viimane paar, on tegemist jällegi mitte kollinaarsete vektorite. Juttu tuleb siis nüüd ka vektorite skalaarkorrutisest. Kui meil on kaks vektorit, siis kahe vektori skalaarkorrutis defineeritakse niimoodi. Kahe vektori skalaarkorrutis on võrdne nende vektorite pikkuste ja nende vektorite vahele jääva nurga koosimuse korrutisega. Vektori pikkus on arv, selle vektori pikkus on arv, nurga koosinus on arv, järelikult kokku on tulemuseks arv. Nii et jätame meelde, et kahe vektori skalaarkorrutis on alati arv. Kui me liidame vektoreid, saame tulemuseks vektori. Lahutame ühest vektorist teise, on tulemuseks vektor. Korrutame mingi vektori arvuga, on tulemuseks vektor. Aga skalaarkorrutis on arv. Ja kui me tahame leida nüüd skalaarkorrutist, juhul kui vektorid on antud koordinaat kujul, siis võtame esimeste koordinaatide korrutise ja liidame juurde teiste koordinaatide korrutise, aga näete, kahe arvu korrutis on arv, siin samuti arv ja kui me kaks arvu liidame, saame tulemuseks jällegi arvu. Ja vaatame siis näidet skalaarkorrutise arvutamise kohta. Aga juba seda natuke see aja pärast, aga nüüd jätame meelde ühe hästi olulise seose. Kaks vektorit on risti parajasti siis, kui nende kahe vektori skalaarkorrutis võrdub nulliga. Millest see tuleb? Aga vaadake. Skalaarkorrutises on, näete, koosinus. Ja kui kahe vektori vahel olev nurk on täisnurk, siis koosinus 90 graadist on null. Ja järelikult kogu see korrutis siin on 0. Nii et ristuvate vektorite skalaarkorrutis on 0 ning kui skalaarkorrutis on 0, siis järelikult on vektorid risti. Nii et see tasub meelde jätta. Nüüd leiame siis nurga kahe vektori vahel, vektorit A ja B vahel. Selleks me loomulikult näete siis kasutame skalaarkorrutise definitsioon valemit. Ja sellest valemist me avaldame koosinus fi. Koosinus fi on võrdne skalaarkorrutise ja vastavate vektorite pikkuste korrutise jagatisega. Pikk ja keeruline sõnastus, aga valemina on ta üsna lihtne ja jääb ka meelde. Loomulikult ei pea mitte pähe õppima nüüd seda valemit, mis on siin siniseks värvitud, vaid me lihtsalt peame teadma siis skalaarkorrutise definitsiooni. Leiame siis skalaarkorrutise, leiame mõlema vektori pikkuse ja vaatame, millega võrdub meil siis koosinus. Näete, koosinus fi võrdub ja muru lugejasse 3 korda miinus 5 liita 1 korda 2, kokku saame miinus 13. Vektori pikkus, 3 ruut, 1 ruut, liidame kokku, ruutjärel on 10. Ja siin tuleb meil 29, nii et järelikult kahe ruutural kokku, siis on ruutur 290. Ja kui me nüüd 13 jagame ruutur 290 ja miinus loomulikult ei vette, siis tulemuseks on miinus 0,7634. Ja arvuti abil loomulikult leiame siis nurga
Nüüd arvestame siis sellega, et näete, meil on siin miinusmärk, mis ütleb seda, et meil on tegemist nörinurga. Ja arvutiga arvutades saame tulemuseks, et nurk on 139,8 graad. Teeme selle asja kohta ka joonis. Joonis on tehtud GeoGebraga ja me kaks vektorit on siia joonisele kantud ning arvuti abil on siis mõõdetud see nurk. Ja kui te end hästi tähele panete, siis näete see sama nurk ongi siis 139,8 graadi. Nii et joonise peal olev nurk siin mõõdetuna siis arvuti abil ja arvutamisel saadud nurk. Loomulikult on ühe suurused. Tõsi, siin on mõlemad nurgad saadud ümardamise teel, näete, meil on ju siin võetud ka siis kümnendiku täpsusega. Vaatame nüüd ühte ülesannet vektorite skalaarkorrutuse kohta. Kontrollime siis joonist tegemata, kas see kolmnurk, mille tipud on miinus 2 ja 2, 8 ja 3, 5 ja 4 on nürinurkne. Loomulikult, kui nüüd ühtegi head mõtet ei tule, siis päästab ka meid see, et me teeme joonise, vaatame joonise pealt ja äärmisel juhul mõõdame kas või siis malliga, aga selline lahendus loomulikult ei kõlba enam keskkooli ja põhikoolis sellega isegi võiks ju rahul olla. Nii et kasutame siis ikkagi skalaarkorrutist ja kõigepealt leiame siis nende külgede, kolmega külgede pikkused, aga selleks on tarvis siis leida vektorite pikkused. Nii et külgede pikkused. Ja vektor AB, näete 8 miinus miinus 20, 3 miinus 2, 1, edasi külg AC, 5 miinus miinus 2, 7, 4 miinus 2, 2, külg BC, 5 lahutame 8, miinus 3, 4 lahutame 3, saame 1, vektori pikkus on ruut juur koordinaatide ruutude summas, nii et 10 ruuti 1 ruut kokku. Ruutjuur 101, selle vektori pikkus ruutjuur 53 ja siit tuleb siis näete ruutjuur 10. Nüüd juhul kui see kolmnurk tõepoolest on nürinurkne, siis vaadake see nürinurk saab paikneda ainult kõige pikema külje vastas. Kõige pikemaks küljeks on meil hetkel külg AB. Külje pikkus on ruutjuur 101, see tähendab seda, et veidi rohkem kui 10 ühikut. Ja sel juhul on nürinurk siis tipu C juures, sellepärast, et näete lõik AB, et vektor AB antud juhul ühendab ära ju punktid A ja B. Nii et siis nürinurk saab olla tipu C juures. Selleks, et nüüd skalaarkorrutist kasutada, on meil vaja siis tipust C lähtuvad vektoreid, ehk siis CA-d ja CB-d. Ja need me saame siis näete olemasolevatest vektoritest niivisi, et AC on meil olemas, siis CA me saame nii, et korrutame AC lihtsalt miinus ühega ja saamegi vektorit CA. Täpselt samamoodi me teeme siis vektoriga BC, korrutame siis vektori BC miinus ühega, saame vektori miinus BC ehk siis vektori CB. Ja siin me oleme juba leidnud siis koordinaadid, loomulikult näete, kui me korrutame miinus ühega, siis vektorid CA koordinaadid on miinus 7 ja miinus 2 ja vektorid CB koordinaadid on siis 3 ja miinus 1. Nii, leiame nüüd siis nende kahe vektori skalaar korrutise. Miinus 7 korda 3, liidame juurde miinus 2 korda miinus 1, jagame mõlema vektori pikkuse korrutisega, ehk siis ruutjuur 53 ja ruutjuur 10, tulemus on negatiivne. Kui nüüd nurga koosinus on negatiivne, siis see tähendab automaatselt ju seda, et nurk on teises veerandis ja me isegi ei hakka siin välja arvutama, et kui suur see nurk konkreetselt on. Me teame, et tegemist on nelinurgaga ja järelikult meil on vastus olemas. Kolmnurk on nelinurk. Sellega on meie tänane videotund lõppenud. Soovin teile seniks kõike head ja kohtume järgmises tunnis.